Elif Sinem çok sıkıldım. Çıksak mı evden biraz gezsek? Dışarısı çok Aynen güzel. ya. İyi hadi o zaman hazırlan. Neyi bekliyoruz? Hazırlandım. Hazırım. Zehra. Ne oldu Murat? Arabadan sesler geliyor uygulamasında. İçinde bir şey mi unuttunuz? Yo ben var. bir şey unutmadım. Elif sen bir şey unuttun mu? Yo. Allah Allah. Hadi gel gidelim de arabadan. Ne bakalım. sesi geliyormuş ya? Bilmiyorum. Bir ses geliyor böyle. Hangi arabada? Üç tane arabadan. Hadi üçüne de bir bakalım ya. Murat bu bebek de burada. Bu bebek burada olduğuna göre ses neyden geliyor? Elif hadi gidiyoruz bakalım bu arabadaki ses de neymiş? Murat Evet. sen arabada bir şey... Bir dakika ya, Egemen arabada mı unuttun yoksa? Yok ya. Aa baban telaşlanmış bayağı. Niye telaşlanıyorsun Murat? Bir şey olmaz. Elif Sinem terk edilmiş bebek de değil. O zaman ne? Yine bu oyuncaktan falan mı geliyor yoksa Yok ses? anne bunun sesi yok ki. Elif Sinem buradan ses gelmediğine göre, her şey senin yanında olduğuna göre cidden arabada bir ses var. Hadi gel bakalım. Yürü gidiyoruz, giy ayakkabılarını. Hadi yürü Murat, hala mı bildirim geliyor telefonundan? Anahtarları almamışsın ya. Koş anahtarları al. Elif gel biz dinleyelim baban gelene kadar. Anahtarı bulana kadar. Ne oldu? Hadi gidelim hadi. Bildirim ondan mı geldik? Evet. Elif gel anneciğim gel, arabada ses var diyor ya. Koş hangisinde? Ya, şu ikinci villamızdaki. Ya emin misin Murat ya? Sen gene bir sürpriz falan yaptın, içine koydun da bizi mi kandırıyorsun? Değil mi Elif Sinem? Babam böyle bazen sürpriz yapmayı seviyor. Korktum ben iyice kedi falan mı unuttuk köpek mi unuttuk? Ne? Benim Doğru, arkadaşım kapıda kedi girmişti bir keresinde, hatırladın mı? Elif Sinem hatırladın mı? Sonra bir Ay inşallah miyavlama sesi değildir. Koş. Ay Elif. Ya ben çok üzülürüm eğer kediyse. Anne. Eyvah, yürü gidelim hemen. Anne. Efendim kızım. Benim telefonum yok. Dur annem, şimdi telefonunun zamanı mı? Bir dakika. Bundan ses gelmiyor gibi ya bir baksana. Ses geliyor mu? Aç kapıyı. Elif Sinem aç kapıyı, dinle bakayım anneciğim. Olmaz, ses geliyormuş. Açıp bakmamız lazım. Tek tek bakacağız hadi. Aç anneciğim, aç, ses var mı? Aa! Yok ya. Ne kedi sesi var ne başka bir ses var. Evet. Elif Sinem burada ses yok. Murat ses falan yok. Dur ya, babanın bir sürprizi var kesin. Dur bakayım, nereye sakladın? ya. Buraya mı sakladın? Yok diğer Torpidoya arabalar- mı sakladın? Yok ya diğer arabalar Bunlar ne? Burada da yok. Bundan niye ses geliyor diğer arabaların anahtarlarına? Murat sen bir yere bir şey sakladın kesin değil mi? Bize yalan söylüyor baban. Elif şaka yapıyor bence. Ya da korkunç bir şaka yapıyor. Kesin bir şey sakladı. Böh diye çıkacak bagajdan falan. Bakayım. Burada da ses yok. Elif yürü ya, yürü gel diğer arabalara bakacağız. Anne. Ne oldu annem? Anne. Efendim anne. Telefonumu unuttum. Kızım anne. tamam, telefonu giderken alırız, bir telefon hadi yürü. Murat bak şimdiden söyle, korkunç bir şey çıkacaksa bak çok kötü olur ha. Rövanşını alırım senden ona göre. Elif Sinem ben korkunç şakaları sevmiyorum, biliyorsun değil mi? Ben koşuyorum. Bak önden gidiyor. Elif Sinem koşa önden gidiyor, kesin bizden bir şey saklıyor. Yürü hadi hemen gidelim. Koş Elif Sinem koş. Babanın arkasına hızlıca git, bir şey saklıyorsa hemen yakalayalım, önden gidiyor baban ya. Elif gelsene. Ya Elif. Ya kulağına kulak. Telefonum çok önemliydi benim. Telefon önemli de kulağında kulaklıkla sesi duyamazsın ki. Murat aç bakalım. Hani tıkırtı falan yok burada. Aç bakacağım. Nerede tıkırtı var? Kesin bir şey saklıyor. Elif Sinem bak aç. Elif sen babanla birlikte bak, kesin bir şey saklıyor. Dur. Bakayım şurada mı? Burada da bir şey yok. Şuraya mı sakladı? Burada da gözlük falan, sakız falan var. Burada da yok. Elif torpidoya bak anneciğim. Nereden geldi bu da uygulama? Yok ses falan yok. Sen kesin dinle, sen dinle bak, uyduruyorsun dinle, Murat. dinle. Şu Bir aradan dakika geliyor. ya. Tabii bundan gelmiştir ses. Bu arabadan geliyor. Ya dinle. diyor ya hoş geldin falan filan diye konuşuyor ya, bu bundan gelmiştir ses. Bak bundan geliyor bak. Dur elini. Hani bakayım. Bak açtım o kapıyı ses gidiyor. Kapıyı açtım ses gidiyor bak. Aç bak. Eli korkunç bir şey yok değil mi? Bakacağım ama korkunç bir şey yok değil mi? Ses bak gel dinle. Bak korkunç bir şey yok değil mi? Evet bundan geliyor. Kedi Aa, sesi kapıyı falan. açan gidiyor. Aç bakayım anneciğim. Aç. Kapıyı açan gidiyor. Bakayım. Aa bir tıkırtı var. Aa çantamı burada unutmuşum. Bunun içinde mi acaba? Çantamın içinde bakayım Murat. Gözlük kutusu var. Bakayım. İçi boş, başka hiçbir şey yok bunun içinde. Sen bunun içine falan bir şey mi koydun Murat? Bunun içi de boş. Burada bir şey yok. Arkada da bir şey yok. Bu tıkırtı nereden geliyor ya? Ön koltuğa. Dur torpidoya bakacağım. Babam bir şey saklıyor kesin. Kapatır mısın şu uygulamayı? Anladık, tıkırtı geliyor yani. Dur şuradan bak, geçelim. Sese bak sese. Ses kesildi. Hayır şu anda ses bak içinde bak. Uzaktan Bak, geliyor ses. Dur. Şurayı açalım bakalım. Torpidoya bir şey mi sakladı babam? Hani neredeymiş? Murat biner misin arabaya, birlikte bakacağız. Sen kesin bir şey saklıyorsun. Ya beni korkutacak arkadaşlar. Ya kesin korkutacak beni, var bir planı ama ne planı var bakalım. Burada ne var? Burası boş. Gel buraya. Ya Murat dur.
Burada bir şey yok. Bu tıkırtı nereden geliyor Murat hakikaten? ya. Dur bakayım şunu. Aç şunun içini. Bunun içi de boş. Gözlük kutusunun içi de boş. Torpidoya bakacağız. Zehra. Torpidoya bakalım. Zehra. Burada dosyalar, kağıtlar var. Gözüm buradaymış. Gözlüğün oradaymış da tıkırtı nereden geliyor Murat? Tıkırtı geliyor. Duyuyor musun tıkırtıyı? Nereden geliyor bu tıkırtı? Bir dakika ya. Bu telefon ne? kimin? Ya Elif Sinem. Elif Sinem. Aa Murat. Elif'in telefonundan geliyormuş ses, al şunu. Kronometreyi açık unutmuş. Niye açtın kızım kronometreyi? Ya Elif ya. Telefonum deyip duruyorsun. Telefondan geliyormuş ses. Var mı bir ses falan? Kedi sesi falan yok değil mi? Murat, Elif Sinem telefondan geliyormuş ses. Ya baksana Sinem ya. Ya bize de arattırıyorsun. Vay arabada bir şey mi var? Kedi köpek mi Bir de kontrol sıkıştı? edeceğim arabamı. Hiçbir şey yokmuş Elif. Elif! Gel anneciğim, nereye gidiyorsun? Murat gidiyorum ben diyor. Bu niye küstü şimdi bize? Aa Elif! Gel buraya, nereye gidiyorsun? Elif! Murat bir kedinin peşine takıldı gidiyor Elif Sinem. Elif buraya gel. Aa Murat! Murat bir kedi sesi geliyor. Koş kedi sesi geliyor bir tane. Ama böyle değil, normal miyavlama değil. Böyle bağırıyor, yardım edin diyor. Elif Sinem onun peşine gidiyor. Kızım oradan gelmiyor ses, gel. Bak şuradan geliyor. Aysun'un evinden geliyor. Koş. İzabel bir yere mi sıkıştı yoksa? Koş anneciğim koş. İzabel bir yere mi sıkıştı yoksa? Bak bakayım sen oralara. Bak Murat kedi sesi geliyor ya. İzabel falan mı dışarıda kaldı yoksa? Aç bakayım kapıyı. İzabel. Bak kedi sesini duyuyor musun? Aç kapıyı, yürü. Nerede? Aa bunun sesiymiş ya. Ya yok, bu köpüş bu şeyin sesi. Neydi bunun adı Elif? Bittoş. Bittoş değil, kedi sesi. Bittoş. Baksana o da telaşlı Elif Sinem, görüyor musun? Bittoş nerede bu kedi Bittoş? Bize göstersene, nerede? Ah Murat şu tarafa bakalım, yürü. Gördün mü? Havuza falan mı düştü kedi yoksa? Eyvah, yok değil mi öyle bir şey? Hani nerede? Bilmiyorum burada mı? Havuza falan düşmedi değil mi? Yok. İçeride de yok. Nerede bu kedi? Elif Sinem kedi. Kurtarılması gereken bir kedi var şu an. Nereden geliyor bu ses ya? İzabel içeriden mi bağırıyor yoksa beni dışarı çıkarın diye, öyle bir şey de olabilir değil mi? Evet. Aysun'a haber versene, bir tane telefonla arasana Murat Aysuncuğumu. Yalçın abiyi ara. Alo Aysun teyze. Buralarda yok. Ara söyle Elif, kedi sesi geliyor de. Nerede? Evde. Tamam. Evde miymiş? Evet. O mu miyavlıyormuş? Niye miyavlıyormuş, böyle bağırıyormuş? Ne? Tamam. He. Ne, açma kapıyı diyor değil mi? Açma kapıyı diyor. İçeride eşimize mi yavruyormuş? Bir de Ecrin onu böyle çok sevmiş, ona da mı ya? Allah, Murat duydun mu? Ecrin mıncıklamış, Aysun'un arkasına miyavlıyormuş. Kesildi sesi, gördün mü? Kesildi sesi. Neyse hadi gidelim bakalım Elif'cim. Anneciğim. Elif, babanı korkutalım mı, ne dersin? Arabanın el freni modunu açmamışsın, garaj kapısına çarpmış diyeceğiz. Gel. Murat koş. Arabanın el freni modunu açmamışsın, garaj kapısına çarpmış, koş. Koş çarpmış. Ya, arabam çarpmamış ki. Allah Allah. Bak çarpmak üzere. Hadi gidiyoruz Elif'ciğim, yürü. Bir dahaki sefere Çok güzel bir yere götürüyorum seni, hadi gidelim. Arkadaşlar çok güzel bir kışkırtma düşünün. Egemen'in motorunu gece çalıyoruz. Ne diyorsun operatör? Egemen diyoruz ki motorun yok. Nasıl Egemen fikir? ekran arası. Efsane fikir. Arkadaşlar yorumlara yazın, biz de o videoyu çekelim. İşte Egemen'in motoru burada. Motorumu Bak kaçalım. Egemen'in motoru burada arkadaşlar. Bunu Ben kaçıracağız. Kilidi falan yok. Hırsız kaçırmış diyeceğiz. Anlaştık Ben mı? sürebiliyorum. Motoru alır sürerim. Tamam, Ondan çak sonra beşlik. motor kaçırmış değil. Tamam ama sen ne yap biliyor musun Murat? 1 numaraya park et, gel. Motor yok diye arasın. Tamam hadi. Hadi gidiyoruz. Çok uykum var ama odamda uyumak istemiyorum. Acaba nerede uyusam? Buldum. Murat, Elif. Nerede? Elif nerede Murat? Görmedim ki Elif hiçbir yerde daha. Hiç yok yani nerede. Nereye gitti? Bilmiyorum. Hadi televizyon aç. Televizyon izleyelim. Odasında oynuyor galiba. Evet. Neyse hadi bakalım. Hadi aç televizyonu, kumanda orada. Birlikte seyredelim televizyonu. Murat, Elif Sinem de yok. Kafa dinliyoruz resmen. Bir İyi tane ya. film aç seyredelim ya. Açayım. Oo süper. Ya, içecek bir şeyler mi hazırlasam acaba? Hadi hazırla da içelim o zaman. İyi hadi bakalım. Bu sesler ne ya? Murat, horlama seslerini duyuyor musun? Evet horlama sesi var. Bu horlama sesi nereden geliyor?
Bilmiyorum dedim. Elif Sinem bir yerde uyuyor mu kaldı acaba? Olabilir. Gel bir bakalım nerede uyuyakaldı. Bence o var ya kesin odasında uyuyor. Bu nasıl bir horlama böyle tabureye kadar geldi sesi. Elif. Dur seslenme uyuyor çık. Odasını kontrol edeceğiz. Bak bakalım odasında mı uyuyor? Bu saatte ne uykusu bu böyle? Aa Elif. bak bakalım Murat. Yok burada Elif. Nasıl yok ya? Bak bakalım Elif. odasında. Buranın da ışığı açık. Burada Elif. Nasıl yok Murat odasında uyumadı da nerede uyudu? Aa Murat yastık yorgan da yok. Allah Allah nereye götürdü bu acaba aldılar? Elif Murat banyoda mı uyudu yoksa? Bilmiyorum. Bakalım. Horlama sesleri geçmedi hala. Evet. Elif. Murat sen bir tane Egemen'in odasına baksana yan tarafa. Sen yan tarafa bak. Orada mı? Burada yok, hayır. Bizim odamıza bak. Elif. Aa bir yerde uyuyakalmış galiba Elif. Horlama sesi de geçmiyor. Nerede uyuyakaldın? Murat hiç olmadık bir yerde uyuyabilir yine uyur gezer olduysa. Elif. Ah Elif bücür Sinem. kaçıyor bücür. Murat sesleri dikkatli dinleyelim. Evet çok yakından geliyor ses. Evet buradan geliyor ses. Çok yakından. Gitsin aşağıdan. Gel. Sen aşağı bak. Ben de asansöre bakacağım tamam mı? Hadi bakalım. Bakalım asansörde mi? Aa Murat koş. Elif sen ne yapıyorsun? Burada uyunur mu anneciğim ya? Aa şuna bak yastığını yorganını almış. Asansörde uyuyor Murat. Elif. Murat gel. Elif asansörde uyuyor gel. Bak ya geri kapandı kapı. Elif Sinem alıp da yukarı odasına çıkarsana ya da dur söyleyelim de gitsin. Elif Uyur gezer mi olmuş? kalk bakayım burada uyunmaz kalk. Kalk bakayım hadi kalk. Niye burada uyumaz? Hayır olmaz odanda uyuyacaksın. Kalk bakayım hadi al yastığını. Hadi bakalım gel buraya. Doğru odana. Yürü. Odana gidiyorsun. Odanda uyu. Ama ben adamla uyumak istemiyorum. Buldum burada uyuyacağım. Ama şu büyük yere geçeyim. Ya yok. Ah burada uyuyacağım ama öteki evdeki merdivenler daha büyüktü de. Şaşkın kız ne yaptığını gördün mü ya? Vay, Gel aç evet, televizyonu ya. Devam edelim keyfimize. Murat horlama sesi geliyor yine. Elif yine ses geliyor ya. Bu odadan bu kadar ses gelemez. Gel. Yine nerede uyudu kaldı bu kız? Elif. Murat gel bakayım sesler çok yakından geliyor. Elif. Murat gel. Burada Bak mı? uyuduğu yere bak. Şimdi de burada uyumuş. Elif. Anneciğim sen niye böyle yapıyorsun? Kalk hadi. Düşeceksin. Kalk. Yürü. Murat yardım et. Düşecek şaşkın kız. Kalk yastığını da almış. Uykucu cüce gibi geziyor. Al şunu. Odamda bir şey vardı da getirir mi? Odanda hiçbir şey yok. Odanda çok konforlu bir yatağın var. Hadi gidip yatağına git hadi. Tamam ben senin uyumanı istiyorum. Odana gider misin hadi. Hadi dedim Elif. Bu saatte ne uykusu ayrıca ya? Siz giderseniz gideceğim. İyi tamam hadi biz gidelim Murat. Odana gidiyorsun odanda uyuyorsun tamam mı? Siz gidin gideceğim. İyi tamam hadi bakalım. Gidelim gideceğim. Ay Elif. Acaba nerede uyusam? Buldum. Çok değişik bir şey. Odasına gitmiştir abi. Bir çay demle de izleyelim televizyonu ya. İzleyelim de Murat bir tane internetten baksak mı? Bu çok değişik bir durum bence ya. Bilmiyorum ki. Abi biz televizyon açmamış mıydık? Geri kapanmış. Ses geliyor. Yine horlama sesleri geliyor. Ya o yukarıda uyumuştur. Neyse boş ver ben çay koyup geliyorum. Hadi bakalım. Murat aç şu televizyonu Allah aşkına güzel bir film aç ya. Tamam. Hadi bakalım. Aa Murat koş. Ne oldu? Gel. Elif Sinem. Anneciğim burada uyuyor mu hiç ya? Murat mutfak tezgahında uyuyor şimdi de. Elif. Elif burada uyuyor musun? Farkında mısın? Anneciğim sen niye böyle yapıyorsun? Niye odanda uyuyorsun? Odamda uyumak istemiyorum. Neden? Çünkü sevmiyorum. Yatak bildiğin yatak böyle değişik düşük şeyler de yapma. Değişik düşük diyor ya. Anneciğim farkında mısın? Çaycının yanında uyuyorsun ya. Olmaz böyle burası sert rahat değil. Üşürsün ayrıca yürü. Ben sertleri daha çok seviyorum. Elif buraya. Ya of ya. Elif. Anneye of denmez yürü. Of. Doğru odana. Murat şu yaptığına bak Elif'in ya. Bir tane film seyredelim dedik yine burnumuzdan getirdi. Elif geliyorum yanına yürü. Yürü çabuk odana yattığını göreceğim. Bekle beni. Yürü. Geç bakayım. Ya ne kadar güzel odan var, konforlu yatağın var. Elifciğim masanın üzerini sakın düşünme. Buraya gel Elif bak burası bak. Elif burası dedim. Anneciğim orada nasıl rahat edeceksin? Dur yapacağım.
Elif dedim. Eyvah, Elif Sinem şimdi de çalışma masasında uyumak istiyor. Kızım sen niye böyle yapıyorsun? Şu yaptığına bak, pijamaları da giymiş. Buradan bir düşersin küt diye yere, korkarsın, ayrıca canın acır annem, hadi. O zaman O zaman neresi biliyor musun, ben söyleyeyim mi sana, şahane bir fikrim var. Yatağın. hayır. Buraya gel, kaçma. Elif gel çabuk buraya. Of ya. Elif buraya gel, asansörde de uyumayacaksın. Asansörde uyumayacağım. Tamam yok, geç odanda uyuyacaksın. Tamam ya bırak. Geç hadi bakayım odana. İşte bu. Yumuşacık bak, çok rahat, gördün mü? Bir de küs. Rahat değil bir kere. Hadi bakayım sen şimdi uyumaya başla hadi. Dua et, güzelce uyu. Oh be. Aa şu yaptığına bak. Annem beni evin içinde buluyor. Ama daha güzel bir şey biliyorum. Sauna. Dur yastığımı alayım. Şöyle. Hadi gidelim bakalım. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Murat. Sonunda odasına yatırdım. Bücür sen ne yapıyorsun? Üstüne basacağım, yattığı yere bak ya. Bu da Elif gibi değişik değişik yerlere yatıyor ya. Şaşkın mısın nesin oğlum sen ya? Oğlum git de sen de konforlu bir yere yatsana. Senin tekli koltuğun var. Murat sonunda odasına yatırdım biliyor musun? Kumanda kaybolmuş ya. Kumanda mı kaybolmuş? Aradım. Herhalde listeme aldı götürdü kumandayı. Bu kız bize film seyrettirmeyecek ha. Evet. Ah burada yedek kumanda var. Sen bununla filmi aç. Evet, aç. Bir tane çay içip de film Sesleri seyredemedik. geliyor. Yine mi Dur. Yine mi horlama sesi geliyor ya? Bu kız yine nerede uyudu Murat? Yürü yürü. Bakacağız tekrardan. Oo, Elif Sinem böyle yapmasan gerçekten can sıkıcı ha. Murat gel bakalım. Yine merdivenlerde mi uyuyor? Elif. Merdivenlerde yok. Asansörün içine bakalım. Sesler sanki buralardan bir yerlerden geliyor yine. Geç bakalım. Murat asansörde de yok. Aşağıdan geliyor bu ses. Ses aşağıdan geliyor, aşağının ışığı açık. Ben asansöre gidiyorum. Bak Bücür burada bize yer gösteriyor. Bücür. Nerede anneciğim, abliş nerede, sen daha iyi bilirsin. Burada anneş. Ne? Burada nerede? Aa saunanın ışığı açık, Murat gel. Murat. Elif'in uyuduğu yere bak. Gel Murat gel. Murat asansörle mi geliyorsun? Gel Murat gel gel gel. Gel bak nerede uyumuş, gel. Bakar mısın şuna? Saunada uyuyor. Bu kız niye odasında uyumuyor ya? Elif gelir misin? Çık bakayım. Dur bekle. Hayır hamama da geçmiyorsun, yürü. Murat yakala şunu. Murat tamam. Bak gel, şimdi de oraya geçiyor. Kızım sen niye normal yerlerde uyuyorsun? Buraya gel. Aa şu yaptığına bak. Ne yapacağız biz şimdi? Burada uyusun tamam ama bu uyusun. Banyoda yaparım. Olmaz annem, ıslak zemin burası, gel. Gel yapayım. Tamam ne yapacağız biliyor musun? Sen en iyisi hiç uyuma. Gel gel. Gel sana sürprizim var, gel. Gel. Gel sürprizim var. Sen bizim yanı başımızda uyuyacaksın, gel. Gel ben sen... Yaparım. Yok kanepede değil. Madem anormal bir yer istiyorsun, çok güzel bir yer buldum ben sana. Nasıl? Yürü yürü. Geç bakayım, bin asansöre. Yürüyerek mi çıkacaksın? İyi yürü hadi. Sen de gel. Tamam geliyorum. Ben zaten geleceğim kızım, yürü. Bugün tutturdu anormal bir yerde uyuyacağım diye. Bücür de senin yaptığını yapıyor biliyor musun? Şu merdivenin altında uyumuş. Nereye kayboldu yine o? Bücür neredesin? Al şimdi de Bücür kayıp. Bücür. Asansöre mi girdi bu? Bücür. Hah işte orası. Yanı başımızda uyu, tamam mı anneciğim? Ama buraya canım nerede? Bu masa olmaz. Ah Elif düştüm, bak ben sana dedim. Masa olur. Çünkü bu masa. Murat şu yaptığına bak, gel. Nerede uyuyor ya? Şimdi burada uyuyacakmış. Tamam bir yerde uyusun da bir de televizyon izleyelim abi. Sen orada uyu kızım. Tamam sen burada uyu, tamam mı? Murat çayın yanına tatlı hazır masada, gel. O zaman ben yemeğe başlıyorum. Yemeğe sen nereden Aa, başlayacaksın? yemeğe başlayacağız. Ben şuradan Sağdan başlayacağım. başlayacağım. Ben de şuradan başlayacağım. Elif Sinem bak, buna razıysan eğer bu masada uyuyabilirsin. Seni çok mıncıklarız ona göre.